Къвезвай кьванбур хуьрерай, Шарвилидин мехъерал, яваш-яваш сад хьана дагъдик акур рекьера. 30 жуьт экечӀиз яргъи рекьел кьуьлерна, капар ягъиз вирида кӀелед хвел кьуьлерна. Вацра эквер чкӀана яргъи йифен яхадиз, яб акална вирида везне авай чухвадиз. КӀан хьайитӀа халкьари кьакьан дагълар чукӀурда, кӀан хьайитӀа халкьари вацӀарни кваз галкӀурда. ВацӀун къере дуьзендал алтӀуш хьана суфраяр, суфрайрилай аруш хьана инсанар. Къажгъанрилай алахьай бугъ цавариз акъатна, къажгъанрилай алахьай бугъ яргъариз акъатна. Рат кьван авай суфраяр рикӀяй хьана чилерал, тӀач хъвадай кьван хумарвал эляй хьана вилерал. 40 юкъуз тамам давамна тӀуьнар, хъунар сувардал, шад хабар хьиз чкӀана хуш хъуьруьнар сувардал. 40 лагьай йикъан са рагъ илифай пакамахъ акъатна са шад хабар. Свас хквезва, гьенге яхъ! Шекердагъдай эвичӀна къизил камар юкьва аваз, Шекердагъдай эвичӀна лали гевгьер юкьва аваз. Агъзур рушан арада аквазмай шекер свас, дад жедай мехъерихъ хтаначир эгер свас. Навруз бала гьавади цӀай акъудна зуьрнедай, жегьил сусан гьавади вай акъудна зуьрнедай. Ахпа санал вирида силибирдал илигна, ахцахъ жуван стхаяр Шарвилидиз килигна. Шарвилиди кӀанчӀна вил разивилин тегьерда, авачирвал а хъсандиз кьуьлда абур чи шегьерда. Демин юкьвал пуд жегьил, дуьнья акур пуд гада, гьасса лугьуз кап ягъиз ван хъувуна кьуд пата. Кефер патан инсанри кьуьлер гьахьна демина, кьуьлерилай а патан чуьллер гьахьна демина. Кьибле патан кьуьлерна акуна чи инсанриз, шумуд йис тир пуд стха такуна чи инсанриз. Фу хьиз, яд хьиз герек я гьар са касдиз кьуьлерни, кьуьл чидайда четин жеч яргъал рекьер хуьлерни. Гьейран хьана амукьна вири жегьил гадаяр. И вахтунда экъечӀна демин юкьвал пуд гуьзел, пагь атӀана амукьна ацукьнавай эл. Абурун ширин аваздихъ сезмиш хьана хъветер хьиз, абурун йигин гьавадихъ уьтмиш хьана хъветер хьиз. Капун юкьвар цӀаяр хьиз яру хьана инсанрин, килигдалди вилерни кьару хьана инсанрин. Кьуьлер куьтягь тахьанмаз къарагъна кас бубади, чинай элкъуьрна жегьилри къарагъна кас бубади. Шарвилидин мехъер чи, вири элдин мехъер я, вични адаз гъизвайди къенидин руш шекер я. Анжах гила гьалда жегьилар тай-таюнал, нарази туш са касни гьа икӀ мехъер авунал. ЦӀарцӀе хьана рушари вахкуз хьайи шекерни, адан вилик эцигна чпи гъайи цуькверни. Шарвилидин кьилелни алтӀушна гадаяр, Шарвилидин кьилелни аруш хьана гадаяр. Аваз элдин арада итим хьана Шарвили, эвелан хьиз гьуьрметлу итим хьана Шарвили. Куьревияр хъфена мани лугьуз кьуьлериз. Шабранвияр Шабрандихъ, мугъанвияр мугъандихъ, кьвеварвияр кьвевардихъ, суварвияр сувардихъ. Кьуьлвийри лагьана: чи яйлахра векь амач, чи кьван вахтни дагълара къулай жагъи рехъ амач. Са халкьар я чун вири дагълара ва арада, къвезни хъфиз четин я чархара ва арада. Халкь лагьай гафарин Шарвилидиз ван хьана, цӀахулвийри куьмек гуз адан рикӀиз кӀан хьана. Кьуна вичин залан тур ам дагъларив агакьна. Яна тек са сефер дагъдай са пад акъатна. Ирид юкъуз ацукьнач акъатай руг чилерал, лап мичӀивал акьалтна Шарвилидин вилерал. МетӀерихъ кьван гьатна ам ягъай чӀавуз чилера, къарпудар кьван чӀехи тир пехер хьана гъилерал. ЦӀахурвийри акъудна къацу чӀурал Шарвили, цӀахурвийри агудна дагъдин хуруз Шарвили. Векьерикай мелгьемар эцигна фад гъилерал, цуькверикай мелгьемар эцигна фад хирерал. Галатнавай Шарвили фена ширин ахварал, ада шекер кьуна вичин дерин ахварай. Авуднач ам ахварай цӀахурвийри ацукьдай, авуднач ам ахварай цӀахурвийри язухдай. Ахпа абур хъфена таза, къацу векьерай, Шарвилиди кутунва дагъдин шегьре рекьерай.